מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף כ"ו עמוד א'. לאמיר הייבן דף כ"ה עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. ווי מען געדענקט, די פרק האט אנגעהויבן חומר בקודש מבתרומה. ווי מען פארשטייט קודש, א העכערע מדריגה, דאס האט געוויסע חומרות מער ווי תרומה, און די משנה האט געברענגט צען פעלער, 11 פעלער. שפעטער האט מען געהאט נאך א משנה, וואס די משנה האט געזאגט ניין, זאלסט אבער וויסן, ס'איז דא חומרות ביי תרומה וואס זיי זענען מער ווי קודש. און אויף דעם מהלך גייט די משנה ווייטער יעצט, כ'וועל דיר ברענגען נאך א חומרא וואס תרומה איז מער חמור ווי קודש. און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, מן המודיעים ולפנים נאמנים על כלי חרס. לאמיר אביסל זיך פארשטעלן וואס די מעשה איז דא געווען. מענטשן האבן געוואוינט אין ירושלים, וואס דארטן ברענגט מען אסאך קרבנות, דארטן דארף מען האבן אסאך כלי חרס, ווייל מען דארף דאך געדענקען יעדעס מאל מען האט גענוצט א קרבן, האט מען געדארפט האבן כלי חרס צו באקן אין דעם, צו קאכן אין דעם, ווי מען האט עס נאר געמאכט. שפעטער דעם כלי חרס דארף איך ארויסווארפן. דא א פראבלעם פון נושא, אינעווייניג איז דאך אריינגעגאנגען אביסל פונעם קרבן, איז די כלי חרס מוז איך ארויסווארפן. האט מען געדארפט האבן א געוואלד פון די סארט כלי חרס, דא רעדט מען בעיקר פון קליינע סארטן כלי חרס, האט מען דאס געדארפט האבן. יעצט אין ירושלים אליינס איז נישט געווען קיין manufacturing, מען האט נישט געלאזט מאכן קיין manufacturing דארט, מען האט נישט געוואלט די גאנצע פלאץ זאל אויסזען עס וועט ארויסגיין פול מיט רויך פון אלע פלעצער, האט מען נישט געלאזט מאכן די אלע סארט זאכן אין ירושלים. די פראבלעם איז אבער, למעשה מען דארף האבן די כלים, איז פאר דעם האט מען מתיר געווען זאלסטו וויסן, וויבאלד מען קען עס נישט מאכן אין ירושלים, אבער דאך מען דארף עס האבן, זאלסטו וויסן, קען איך פון אביסל אינדרויסן פון ירושלים, קען איך דארטן גיין קויפן די סארטן סחורה און עס אריינברענגען אריין אין ירושלים. די פראבלעם איז נאר, ווער זענען די סוחרים? ווער זענען די וואס מאכן די סארט כלים? בדרך כלל זענען עס אלץ געווען עם הארצים. יעצט ווען איך גיי צו עם הארץ איך גיי קויפן פון אים א כלי חרס, האב איך א מורא'דיגע פראבלעם. ביסט גערעכט טאקע די עם הארץ ווען ער כאפט עס אן פון דרויסן, א כלי חרס ווערט נישט טמא פון דרויסן, so בעצם די כלי ווערט נישט טמא. די פראבלעם איז אבער נאר ווען ער זאל אריינלייגן א פינגער אינעווייניג, ער האט דאך א דין אזוי ווי א זב, אויב אזוי די גאנצע כלי אלעס ווערט טמא. און וויל איך יעצט נוצן דעם כלי פאר קודש, זאגן רבי דו קענסט נישט נוצן די כלי, די כלי איז טמא, ווער איז געווען די בעל הבית, ווער האט עס דיר פארקויפט, עם הארץ, אה! ס'איז טמא, קענסט נישט נוצן. און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, וויבאלד מען דארף דא צוקומען צו די כלים, און דאס איז א גזירה שאין הציבור יכול לעמוד, אויב מען זאגט ניין מען קען עס נישט קויפן פון זיי, האט מען דאס מתיר געווען, אבער נאר אויף געוויסע אופנים. און די געוויסע אופנים איז, אז דו קענסט עס נאר קויפן פון א געוויסע פלאץ. און אויף דעם זאגט די משנה פון וואו קען איך עס קויפן? מן המודיעים ולפנים נאמנים על כלי חרס. אז מען קוקט אויפן מאפע זעט מען אז פון ירושלים צו גיין צו די שטאט מודיעים איז 15 מיל. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, די radius פון 15 מיל ארום ירושלים, דארטן קען איך גיין קויפן כלי חרס, און אפילו די כלי חרס איז געמאכט געווארן ביי עם הארץ. איי איך האב א פראבלעם מיט טומאה, איז אוודאי מוז איך גיין פרעגן דעם עם הארץ, אבער אויב זאגט ער מיר יא זאלסטו וויסן, איך האב עס געהאלטן בטהרה, איך ווייס איך דארף עס האבן פאר קודש, איך האב זיך אויפגעפאסט, איך האב אויף די כלי אויפגעפאסט, איז דעמאלס איז ער נאמן, וויבאלד מען רעדט פון קודש, און ווייטער ווי מ'האט שוין פריער דערמאנט, אויב נישט דאס איז דאס א גזירה שאין הציבור יכול לעמוד בה, האט מען מתיר געווען אין אזא פאל, דווקא פאר קודש, קען איך גיין קויפן די סארטן כלים, פון וועמען? פון עם הארץ, אבער נאר אין די 15 מייל פון ארום ירושלים. און אויף דעם זאגט די משנה יעצט, מן המודיעים ולחוץ, אין נאמנים. אבער לאמיר זאגן, דו ביסט שוין אדורכגעגאנגען די שטאט מודיעים, דאס הייסט, ביסט געקומען פון ירושלים צו מודיעים, יעצט גייסטו ארויס פון מודיעים, כאילו towards די וואסער דארטן, איז דארטן קענסטו נישט גיין, אה, אה, דו ביסט דאך דער וואס פארקויפט, איך ווייס וואס קויף איך דא, קויף איך דארטן, אבער דאס גייט נישט, ניין. זאלסטו וויסן ווען דו ווילסט עס קויפן, מוז דאס זיין דווקא ווען דו שטייסט צווישן צווישן ירושלים מיט מודיעים. און אויף די משנה שמועסט אויס, לאמיר דיר געבן אביסל מער פרטים. זאגט אזוי, כיצד? זאגט די משנה אזוי, הקדוש שהוא מוכר הקדירות, נכנס לפנים מן המודיעים. וואס געשעט איז יעצט, דער מענטש וואס האט דא געמאכט זיינע קדירות און ער וויל עס גיין פארקויפן, יעצט ער ווייסט איך האב עס געהאלטן בטהרה, איך וויל עס פארקויפן פאר קודש, דארף ער יעצט גיין צווישן מודיעים מיט ירושלים, דאס הייסט נישט קיין חילוק וואו ער וואוינט אין ארץ ישראל, דארף ער עס ברענגען צו א פלאץ וואס איז אזוי ווייט, דאס הייסט אין די 15 מייל radius ארום ירושלים, און דארטן קען ער עס פארקויפן. אבער ס'איז דא דריי תנאים אויף דעם. ערשטנס הוא הקדר, דו ברענגסט דא דיינע אייגענע כלים, דאס הייסט דו ברענגסט נישט יענעמ'ס א זאך, דו שיקסט נישט א צווייטן, אה גיי פארקויפן פאר מיך, ניין, איך דארף זיין דער וואס האב עס געמאכט, און אזוי קען איך דיר פרעגן, ביסט זיכער ס'איז בטהרה? און ער קען מיר ענטפערן יא. והן הקדירות, דו ברענגסט נאר דיינע אייגענע זאכן, דאס הייסט אפילו האסט געטראפן עפעס א צווייטע מוכר מיט דיר און זאגסט אה, ווייסט וואס לאמיר מיר, איך גיי anyways, איך גיי פארקויפן פאר דיך, דאס קען איך נישט טון. והן הלקוחין, עס מוז אויך זיין אז דער לוקח, דער וואס וויל קומען קויפן, מוז אים זען אז ער קומט דא אריין, און ער קען זען, אה, דאס איז טאקע דער מענטש, און איך זע אלעס איז געמאכט יעדע שריט און טריט, דאס איז אלעס געווען בטהרה. און דווקא אין אזא פאל זאגט די משנה זאלסטו וויסן, דעמאלס איז ער נאמן. אבער יצא אינו נאמן. איז דערווייל לאמיר דאס לאזן ווייל די גמרא וועט מסביר זיין וואס דאס מיינט, איז לאמיר דאס פשוט טייטשן, יצא גייט ארויס דעמאלס איז ער אינו נאמן. okay. זאגט די הייליגע גמרא, תנא האבן מיר געלערנט אזוי, מודיעים פעמים כלפנים פעמים כלחוץ. דאס הייסט אזוי, אונז האבן יעצט גערעדט די radius ארום ירושלים די פופצן מיל ארום ירושלים, פיין, אבער דאס קומט דאך נאר אן ביז צו די שטאט מודיעים, וואס איז מיט די שטאט מודיעים אליינס? איז דאס א פלאץ וואס דארטן קען איך אויך גיין קויפן כלים פון עם הארץ? אדער זאג איך דיר ניין, די פופצן מייל ארום, יא דאס יא, אבער מודיעים אליין, דאס שוין נישט. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן האבן מיר געלערנט אז מודיעים אמאל איז פעמים כלפנים ופעמים כלחוץ. און אויף דעם איך וועל דיר מסביר זיין, זאגט ער אזוי, כיצד? קדר יוצא וחבר נכנס. אין א פאל ווען דער קדר, דער מענטש וואס ארבעט דא מיט זיינע pots, ער האט יעצט געענדיגט צו פארקויפן, האט דאך איבריגע סחורה, און ער איז אויפן וועג אהיים, ער איז יעצט געזעסן צווישן מודיעים און ירושלים, און ער איז אויפן וועג אהיים, דאס הייסט ער גייט יעצט ארויס פון די פופצן מייל radius. פון די אנדערע זייט קומט אים אקעגן דארטן א חכם, א חבר, און ער זיי טרעפן זיך אין די שטאט מודיעים. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אין אזא פאל קוק איך אן די שטאט מודיעים, אה, דאס איז אויך נאך א חלק דארט מעג מען נאך גיין פארקויפן. פארוואס? זייער פשוט. ווייל דער חבר האט דאך נישט געקענט קויפן פריער. און ער ער גייט זיך קיינמאל נישט טרעפן מיט אים אין די פופצן מייל radius, ווייל זיי פארפאסן דיך. דער עם הארץ, דער מוכר, ער גייט דאך ער איז אויפן וועג אהיים. ער איז אויפן וועג אריין. so ווי טרעפן זיי זיך? אין שטאט מודיעים. אה, וויבאלד דו האסט נישט געהאט קיין chance פריער דאס צו קויפן, און שפעטער עס נישט קענען קויפן. אה, אויב אזוי זאגט ער זאלסטו וויסן, פאר דיר געב איך א פסק, דער שטאט מודיעים איז כאילו דאס איז אינעווייניג אינעם תחום, זאלסטו וויסן דארט קענסטו גיין ווייטער פארקויפן. און פאר דעם רוף איך עס אן כלפנים. וואס איז אבער אין א פאל שניהם נכנסין? לאמיר זאגן צוזאמען גייען זיי שפאצירן, און זיי קומען ערגעץ פון ווייטער, און יעצט קומען זיי אריין אין די שטאט מודיעים. ביידע זענען אויפן וועג אריין צו ירושלים. אויף דעם זאגט ער ניין, זאלסטו וויסן, וויבאלד דו קענסט דאך ווארטן ביז מען קומט אריין אין די radius ארום ירושלים, אויב אזוי יעצט ווען דו שטייסט אין שטאט מודיעים, יעצט געב איך דיר נישט קיין היתר, קוק איך דאס נישט אן, אה, דו האסט נאר יעצט א chance, ווארט אביסל, ווארט ביז ענק ביידע קומען אריין אין די radius און דעמאלס וועסטו עס גיין קויפן. איז פאר דעם זאלסטו וויסן, מודיעים אליינס, דאס הייסט אזוי ווי אינדערויסן, און אזוי אויך או שניהם יוצאין כלחוץ. אזוי אויך ווען ביידע זענען נאך אין די radius אינעווייניג, און זיי זענען אויפן וועג ארויס, און אין מודיעים כאפט זיך די חבר אה, ווייסט וואס לאמיר דיר קויפן א כלי פון דיך, זאגט אים רבי איד איין מינוט, דו האסט געהאט א chance, ענק זענען דאך געווען א גאנצע צייט צוזאמען, וואס האסט נישט געקויפט פריער ווען דו ביסט געווען אין מודיעים, איז פאר דעם זאג איך דיר יעצט שטייסטו דא, נא, אויב אזוי קוק איך עס אן, כלחוץ, אין די ביידע פעלער ווען זיי גייען צוזאמען, סיי ווען זיי קומען אריין, סיי ווען זיי גייען ארויס, קוק איך דאס אן די שטאט מודיעים נישט כאילו דאס איז א חלק פון דעם radius וואס מ'האט געזאגט מ'מעג דארטן פארקויפן, און פאר דעם זאלסטו וויסן אז דו ווילסט קויפן, וועסטו מוזן צוריק גיין, אבער דא אינדרויסן דא קען מען נישט קויפן. אמר אביי זאגט אביי, אף אנן נמי תנינא, זאלסטו וויסן פון אונזערע משנה האבן מיר דאס אויך אזוי פארשטאנען, ווייל די משנה זאגט אונז, הקדר שמוכר את הקדירות, דער קדר, דער עם הארץ וואס פארקויפט דא זיינע קדירות, ווארט ער פארקויפט עס, און איך וויל עס קויפן פון אים אבער לשם קודש, ווייל דער היתר איז דאך נאר לשם קודש, ונכנס לפנים מן המודיעים, און יעצט קומט אריין דארטן צווישן מודיעים מיט ירושלים, אה, יעצט קען איך עס קויפן פון אים. קען איך דאך מדייק זיין, טעמא דלפנים מן המודיעים. איך קען עס יעצט קויפן ווייל איך בין יעצט ארויסגעגאנגען פון מודיעים, איך בין אריינגעקומען אין די radius, אה, יעצט קען איך עס קויפן. אבער הא מודיעים גופא, אבער די שטאט מודיעים אליינס, לא מהימן. דא גלייב איך אים נישט. פיין, דאס הייסט פון די ערשטע חלק פון די משנה איז משמע, די שטאט מודיעים אליינס, נע, האסט נישט קיין נאמנות דארטן. אבער אימא סיפא, קוק ווייטער אין די משנה. די משנה זאגט אונז, יצא, איז ארויסגעגאנגען, פון ווי? פון מודיעים איז ארויסגעגאנגען, דעמאלס אינו נאמן. אה, ביסט יעצט ארויסגעגאנגען פון מודיעים, דאס איז גייסט ווייטער ארויף, אה, אינו נאמן. אבער קען איך דאך מדייק זיין, הא מודיעים גופא נאמן. איז פארשטיי איך נישט, איז מודיעים יא א חלק פון דעם אדער איז נישט קיין חלק פון דעם? אלא לאו שמע מינה, דאס איז אזוי ווי מ'האט פריער יעצט געזאגט, כאן בקדר יוצא וחבר נכנס, זיי קומען זיך אקעגן, און די פלאץ ווי זיי טרעפן זיך איז אינעווייניג אין מודיעים, איז וויבאלד דער חבר איז דאך שוין אויפן וועג ארויס גייט דאך נישט צוריק אריין, so אפילו דער חבר וועט ווייטער גיין וועט ער נישט קענען קויפן דארטן. אה, זאג איך דיר פיין, ער האבן זיך פארפאסט, און יעצט די איינציגסטע געלעגנהייט וואס מ'קען עס קויפן איז דא אינעווייניג אין מודיעים, דעמאלס זאלסטו וויסן, די שטאט מודיעים ביסטו אויכעט נאמן. אבער כאן ששניהם יוצאין או ששניהם נכנסין, אין אזא פאל אדער גיי ווארטן, אדער האסט זיך שוין פריער געקענט קויפן, אין אזא סארט פאל זאג איך נישט אה, כ'האב א היתר פאר דיר קענסט קויפן אין מודיעים אליינס, נאר וואס, אינו נאמן, שמע מינה, זעה איך טאקע אמאל איז מודיעים א חלק פונעם חלק וואס מ'קען קויפן, און אמאל איז עס נישט, און ווענדט זיך ווי מ'האלט און ווי זיי גייען. זאגט די הייליגע גמרא, תנא האט מען געלערנט אזוי, איז לאמיר דיר געבן אפאר הלכות דא. נאמנים בכלי חרס, ווי מ'האט שוין דערמאנט, מ'רעדט דא פון א כלי חרס, מ'איז באגלייבט אויפן כלי חרס, כאטשיג וואס איך ווייס דאך נארמאל כלי חרס איז בעצם מטהר זיין קען איך עס נישט, די איינציגסטע וועג צו גיין מטהר זיין די כלי איז פשוט ביים צוברעכן. אין הכי נמי פון דרויסן אנכאפן ווערט עס נישט טמא, אבער איך בין זייער חושד נארמאל, עם הארץ האט אריינגעלייגט א האנט אינעווייניג. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן די הלכה איז אז נאמנים בכלי חרס, אבער מיט צוויי תנאים. ערשטנס מוז זיין הדקין, דאס הייסט מען רעדט דא פון קליינע כלים, כלים וואס מענטשן נוצן א גאנצע צייט, ווי מען האט שוין פריער דערמאנט, א זאך וואס מען דארף האבן א גאנצע צייט. און נאך א זאך דווקא לקודש, נאר פאר קודש. אז דו ווילסט עס מאכן פאר תרומה, ניין ניין ניין, דא געב איך דיר נישט דעם היתר. דער היתר איז נאר פאר קודש, דארטן דארף איך האבן אסאך. תרומה זאג איך האסט נישט קיין כלי, ווארט מיט דיין תרומה, גיי נישט עסן יעצט. קודש, ביסטו זייער באגרעניצט מיט דיין צייט. פיין, זאג איך דיר okay, דארפסט האבן די כלים, פיין, גיי גיי, ווייל טאמער נישט, האסטו אזוי סאך קרבנות וואס קיינער וועט נישט קענען עסן. מה שאין כן תרומה, פיין, ווארטן, עס זיך אן עצה געבן, ס'נישט דא קיין deadline פאר דעם. און פאר דעם דער היתר איז דווקא פאר קודש. אמר ריש לקיש, זאגט ריש לקיש, איך וועל דיר מסביר זיין וואס דו געזאגט הדקין די קליינע כלים פון וואס רעדט מען דא? זאגט ער דא מען רעדט מען פון א כלי והוא שניתנן בידו אחת, מען רעדט דא דווקא אזעלכע סארט כלים וואס מען קען זיי אנכאפן מיט איין האנט, דאס מיינט נאך א קליינע כלי. רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט אפילו שאין ניטלין בידו אחת, אפילו עס איז נישט, די געדאנק איז נישט קען איך עס נעמען מיט איין האנט צו נישט, ס'זאל זיין מיט צוויי הענט אויך דאס גייט מיר נישט אן. נאר וואס מוז זיין א זאך וואס מיט דעם קאכט מען, דאס איז נישט סתם עפעס א זאך וואס איך לייג עס אוועק, גרויסע זאכן וואס איך פיל אן כלים דארטן, ווייל דאס איז דא גענוג מיט דעם קען מען זיך אן עצה געבן, די קליינע זאך וואס מען דארף האבן א גאנצע צייט מען קאכט מיט דעם, דאס זענען די כלים וואס מיט דעם קען איך קויפן פון עם הארץ, און אויף ער זאגט מיר okay איך האב אכטונג געגעבן, זאלסטו וויסן איך ווייס, איז ער נאמן ווי לאנג ער שטייט צווישן צווישן מודיעין מיט ירושלים. ואמר ריש לקיש נאך א זאך זאגט ריש לקיש, לא שנו אלא ריקנים, ער זאגט איין מינוט, לאמיר זיך פארשטעלן דא א בילד, ווען דער עם הארץ קומט דא און ער גייט פארקויפן די כלים, איז זאג איך דיר זאלסטו וויסן דו שטייסט צווישן מודיעין מיט ירושלים, ביסט נאמן, יא איך גיי עס קויפן פון דיך, די אלע דריי תנאים פון די משנה איז מקוים געווארן, יא איך קען עס קויפן פון דיך. אבער איך קוק אריין די כלי איך זע איין מינוט עס איז אנגעפילט מיט וואסער, אויף דעם זאגט ריש לקיש לא שנו אלא ריקנים, ס'מוז זיין אז די כלי איז ליידיג, אבל מלאים, טרעף איך אבער דיין כלי עס ליגט אינעווייניג וואסער, דעמאלס לא, ווייל די וואסער האט אינעווייניג א חזקת טומאה. די גאנצע חזקת טהרה וואס איך געב דיר, די נאמנות איז נאר פון פאס אליינס, אבער אויב זע איך יעצט וואסער דא אינעווייניג, וואסער איז דאך ווייטער געווארן טמא, ווי מיר ווייסן דאך די וואסער ווערט דאך א ראשון, און מיר ווייסן דאך ס'דא א גזירה דרבנן אז די וואסער קען מטמא זיין די כלי, זאגט ריש לקיש, ס'איז זייער שיין דו ווילסט קויפן פון עם הארץ, נאר מאך זיכער אז ס'איז ליידיג, אויב ס'איז פול האסטו א מורא'דיגע פראבלעם. רבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט ניין אפילו מלאים ס'גייט מיר נישט אן, זאל עס זיין נאס, ס'מאכט נישט אויס ס'איז פול, ס'מאכט גארנישט אויס, פארוואס ווייל ער איז נאמן, ער זאגט דאך רבי איד איך ווייס, איך ווייס דו דארפסט האבן פאר קודש, און איך ווייס ס'איז דא משקה אינעווייניג, אבער איך האב אכטונג געגעבן, אויב אזוי זאל איך גלייבן אויפן כלי גלייב איך אים אויך אויפן content וואס איז אינעווייניג, ואפילו אפיקסיסוי לתוכה אפילו זיין טיכל ליגט אינעווייניג, וואס בעצם א משקה איז נאר א דין דרבנן, א קלייד וואס בעצם קוק איך אן אזוי ווי מדרס, איז שוין א העכער מדריגה וואלט אפילו געווען א חשש דאורייתא, און אויף דעם זאגט רבי יוחנן ניין זאלסטו וויסן, אויב זאגט ער מיר זאלסטו וויסן, איך ווייס ס'ליגט מיינס א זאך אינעווייניג, אבער איך האב אכטונג געגעבן, איז די נאמנות גייט נישט נאר אויפן כלי, די זאך פון אינעווייניג אויכעט, און פאר דעם ווערט עס נישט טמא. אבער אוודאי טאמער ער זאגט דיך אוי וויי דא ליגט א שמאץ פון מיך אינעווייניג, אה דא ווייס איך שוין נישט, איז יעצט אוודאי האסטו א פראבלעם דא אינעווייניג, קען איך עס נישט גיין נוצן פאר קודש, ס'איז נאר וויבאלד ער זאגט דיך איך ווייס, אבער ס'איז טהור, דעמאלטס קען איך אננעמען זיינע ווערטער. אמר רבא זאגט רבא, ומודה רבי יוחנן במשקין עצמן שהן טמאין. דאס הייסט, כאטשיג וואס רבי יוחנן זאגט מיר זאלסטו וויסן, איך קוק נישט אן דעם משקה וואס ליגט דא אינעווייניג איז מטמא דעם כלי, וואלסטו יעצט פארשטיין פון רבי יוחנן אה דאס מיינט איך קען עס אפילו טרינקען עס איז ממש טהור, אויף דעם זאגט ער ניין, שהן טמאין, ער איז אויך מסכים אז דער משקה וואס ליגט אינעווייניג אז עס איז טמא. איי א מינוט, דאס הייסט אזוי, רבי יוחנן קוקט אן די משקה איז טמא, די כלי איז טהור, ווי ארבעט דאס? אויף דעם זאגט ער זארג דיך נישט, זאגט שוין רבא ואל תטמא דיר זארג דיך נישט, וואונדער דיך נישט, מען האט שוין געהאט אזא זאך דף כב און בית האבן אויך גערעדט פון דעם, דארט האט מען דאך גערעדט שהרי לגין מלא משקה, לגין טמאין, טומאה שבעה, און משקין טהורין, האבן דאך דארטן געהאט, לאמיר זיך דערמאנען, ווען דו האסט געהאט א הויז מיט א לאך אינעווייניג, אונטן איז געשטארבן א מת, אויבן האט ער ארויפגעלייגט אויפן לאך האט ער ארויפגעלייגט א כלי חרס, וואס די כלי חרס זאל בלאקן די טומאה פון נישט אריינקומען. איז האבן מיר געקלערט וואס ווערט יא טמא וואס ווערט נישט טמא, האבן מיר אויסגעשמועסט דארטן אויף כב עמוד ב', ווען א מענטש זאל האבן א האלצענע jug, א האלצענע כלי, אינעווייניג ליגט וואסער, האבן מיר געזאגט די כלי דאס ווערט טמא, מען דארף עס גיין מטהר זיין, ווי אזוי? אה, פרה אדומה, הזאת ג', הזאת ז', די וואסער פון אינעווייניג, אה, דאס בלייבט טהור. מען האט שוין געשמועסט דעמאלטס די חילוק, די חלק וואס קען יא אנקומען צו הרחבה און קען נישט אנקומען צו הרחבה, אבער על כל פנים איך זעה ס'איז דא אזא מושג שוין, אז ס'איז דא א זאך וואס די content אינעווייניג איז טמא אינדרויסן איז טהור, דארט איז פארקערט. אינדרויסן איז טהור, אינעווייניג איז טמא. וויבאלד די גאנצע זאך איז נאר גזירה דרבנן, קען רבנן גוזר זיין, דאס ווילן מיר יא, דאס ווילן מיר נישט, און פאר דעם איז דאס נישט קיין שום פראבלעם, און פאר דעם זאגט רבי יוחנן אפילו דאס טרעפן אינעווייניג משקה, זאלסטו וויסן די משקה, ע ע קוק עס נישט אן ווי טהור, אבער גייט עס מטמא זיין דיינע כלים, אויף דעם זאג איך דיר אז נישט. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, הגבאים שנכנסו לתוך הבית, ווי רש"י זאגט די גבאים מיינט דא זענען אידישע מענטשן וואס זיי זיי ארבעטן פאר די גוי'אישע מלכות און זיי קומען דא collect ן די taxes וואס זאל נאר זיין, קומען זיי collect ן, זיי קומען אריין דא אין שטוב אריין, וכן הגנבים שהחזירו את הכלים, און אזוי אויך דו האסט דא די גנב וואס איז געווען ביי דיר אין שטוב האט צוגענומען א כלי און ער ברענגט עס יעצט צוריק. אויף דעם זאלסטו וויסן, נאמנים לומר לא נגענו. זענען זיי נאמן אז זיי זאגן okay, אונז האבן עס קיינמאל נישט צוגערירט פון אינעווייניג. וואס הייסט אזוי? לאמיר אביסל מסביר זיין וואו מיר שטייען דא. מיר שטייען דא יעצט בעצם א המשך פון די פריערדיגע משנה. דאס וואס מ'האט יעצט מסכים געווען אין די פריערדיגע משנה, אז איך קען גיין קויפן א כלי חרס פון עם הארץ. יא, ס'איז דא געוויסע תנאים, ס'איז נאר געוויסע פלעצער, אלעס אמת. אבער ווייטער, וויבאלד ס'צוקומט צו אזעלכע סארט כלים וואס מ'מוז דאך האבן פאר קודש, האט מען געגעבן ספעציעלע היתרים און געזאגט זאלסטו וויסן, דער מענטש, כ'ווייס ער איז עם הארץ, אבער ניין, מ'קען אים trust ן, ער זאגט ס'איז כשר, ער זאגט ס'איז טהור, קענסט עס אננעמען ער איז נאמן. יעצט גייט די משנה ווייטער זאגט אויך אין די זעלבן פאל, אין די זעלבע געגנט, איך וועל דיר געבן נאך א קעטעגאריע מענטשן וואס אויב זיי זאגן אז ס'איז טהור, זענען זיי נאמן. ווער דאס? דער אידישער גבאי פונעם קעניג. ער קומט דא collect ן זייער tax, און ער קומט אריין אין שטוב, קען ער זאגן, זאלסטו וויסן, די כלי האב איך נישט צוגערירט, איך האב נישט אריינגעלייגט מיין האנט אינעווייניג, פארדעם זאלסטו וויסן דיין כלי בלייבט טהור. וכן הגנבים, זיי האבן צוגעגנב'עט א כלי חרס, אבער יעצט קומען זיי זיי ברענגען עס צוריק, איז ער ווייטער נאמן צו זאגן, אה, איך האב נישט אריינגעלייגט מיין האנט, די כלי איז געבליבן טהור. ובירושלים נאמנים על הקודש, מ'וועט זען וואס דאס מיינט שפעטער אין די גמרא, ובשעת הרגל אף על התרומה, וועט מען אויך זען באלד אין די גמרא וואס דאס מיינט צו זאגן. און אויף דעם שטעלט זיך די גמרא, ורמינהי, לאמיר זיך פארלייגן אויפן ערשטן פאל פון די משנה. איך האב דא גבאים וואס זענען אריינגעגאנגען אין הויז, זיי באלאנגען צו א גוי'אישע קעניג, ס'איז קיין גרויסע מר בר רב אשי זענען זיי זיכער נישט געווען, דאס הייסט זיי האבן בעצם א דין ווי עם הארצים, און זיי קומען אריין אין שטוב, און זיי זוכן זאכן, זיי קענען זאגן, איך גיי אים שפעטער פרעגן, די כלי האסטו אריינגעלייגט דיין האנט אינעווייניג צו נישט? ווייל פון דרויסן מאכט עס גארנישט, איז דאך א כלי חרס. האסטו אריינגעלייגט דיין האנט צו נישט? ער זאגט ניין, אה, איז ער נאמן. און אויף דעם פרעגט די גמרא ורמינהי, לאמיר דיר פרעגן, איז דאס טאקע אזוי? אונז האבן געלערנט אין די משנה אזוי. הגבאים שנכנסו לתוך הבית, די גבאים וואס קומען אריין אין א שטוב, הבית כולו טמא, זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, זיי זענען אריינגעקומען אין שטוב, די גאנצע הויז אלעס איז טמא. וואס מיינסטו די גאנצע הויז איז טמא? זיי האבן נישט קיין שום נאמנות, זאלן זיי זאגן ביז איבערמארגן וואס זיי ווילן זאגן, הבית כולו טמא די גאנצע הויז איז טמא. זע איך דאך זייער קלאר פון דא, ס'איז נישטא אזא היתר, ער קומט מיר זאגן שפעטער, ווען די משנה זאגט זייער קלאר, הבית כולו טמא די גאנצע זאך איז טמא. אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא. און די משנה האט געזאגט ער איז באגלייבט דא נישט, זאגט די לא קשיא. הא דאיכא נכרי בהדייהו. ווען ס'איז דא א גוי מיט אים, דאס הייסט, דער איד קומט טאקע זוכן, אבער זאלסטו וויסן, ס'איז דא א גוי'אישע אפיציר וואס קומט דא מיט, אין דעם פאל טאקע איז יענע משנה וואס יענער זאגט זאלסטו וויסן הבית כולו טמא. פארוואס? ווייל דער גוי שטייט אויפן קאפ פון די אידן, און דער מאכט זיכער אז מען זוכט ריכטיג אין אלע ווינקלען יעדע זאך זוכט מען און עפנט מען. און פאר דעם ווען ער קומט מיר זאגן אה דאס איז כשר איך האב נישט, גלייב דיך נישט, איך ווייס דו האסט דא איינער וואס קוקט דיך נאך, און פאר דעם דו האסט גוט געזוכט, און דו האסט אריינגעלייגט דיינע הענט ווי דו האסט נאר געקענט, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן הבית כולו טמא. אבער הא אין אונזערע משנה וואס זאגט יא אז ער זאגט מיר אז ס'איז טהור איז עס טאקע טהור, הא דליכא נכרי בהדייהו, ער קומט אליינס, אה דאס איז א צווייטע זאך, ער איז דאך פארט א איד. אז ער זאגט מיר זאלסטו וויסן דאס האב איך נישט געעפנט, איך האב נישט אריינגעלייגט מיין האנט, דעמאלס זאלסטו וויסן איז ער באגלייבט. יעצט ווי זעה איך די גאנצע געדאנק איז ווען א נכרי איז דארטן, ער זוכט א בעסער, דארף ער מער אכטונג געבן, איז דעם ברענגט די גמרא נאך א משנה, איז דתנן, בעצם ס'איז די זעלבע משנה דארטן. דארטן רעדט מען ווען דער איד קומט צו קומט צום הייסט דער דער גבאי דא קומט צום איד און ער זאגט זאלסטו וויסן מיר זענען געווען ביי דיך אין שטוב אינעווייניג אבער מיר האבן גארנישט צוגערירט די כלים וואס ליגן דארטן איך האב זיי נישט צוגערירט האט ער נאמנות אויף דעם צו נישט? אויף דעם זאגט די משנה יא, הפה שאסר הפה שהתיר, איך האב בכלל נישט געוואוסט אז דו ביסט געווען אינעווייניג אין מיין שטוב, אה דו קומסט מיר פארציילן, איז אז דו קומסט מיר פארציילן דו ביסט געווען דארטן, הפה שאסר, אה ביסטו אויך נאמן אויף דעם וואס דו זאגסט, אבער זאלסטו וויסן דאס האב איך נישט צוגערירט. זאגט די משנה אבער ווייטער אם יש נכרי עמהן, אויב אבער די איד איז נישט געגאנגען אליינס, ער פארציילט איך בין געווען ביי דיך אין שטוב אבער זיי האבן געהאט א גוי מיט זיך, איז נאמנים לומר לא נכנסו, די איינציגסטע זאך וואס זיי קענען זאגן איז, אה רבי יענקל, אין דיין הויז זענען מיר נישט געווען, יא איך ווייס איך בין א גוי אבער דיין הויז זענען מיר נישט געווען, דאס איז נאמן. אבל אין נאמנים לומר נכנסו אבל לא נגענו, אבער צו זאגן אז אונז זענען געווען אינעווייניג און עס האבן נישט צוגערירט, דאס גלייב איך דיר נישט. ווייל די מינוט האסטו אויפזעהער העכער דיך, ווייס איך דו פחד'סט פון אים, דו האסט מורא פון אים, דו ציטערסט פון אים, האסטו גוט גוט געזוכט, און יעדע זאך האסטו אנגערירט, און איבעראל האסטו אנגערירט, און איבעראל האסטו געעפנט, פאר דעם גלייב איך דיר נישט, פאר דעם זאלסטו וויסן, קען איך דיר נישט גלייבן. זע איך דא דעם זעלבן געדאנק ווייטער, ווען דער נכרי איז בהדייהו, קען איך נישט אננעמען זיין נאמנות. נאר זאגט די גמרא וכי איכא נכרי בהדייהו מאי הוי, אז שוין יא דא א נכרי מיט אים, וואס איז? וואס איז די סיבה? אונז האבן שוין אויסגעשמועסט, אבער וואס איז די סיבה? איז אויף דעם זאגט די גמרא רבי יוחנן ורבי אלעזר, חד אמר אימת נכרי עליהן, איינער זאגט פשוט ער האט מורא פונעם גוי, ער וועט אים מעניש זיין, אז ער מאכט נישט די ריכטיגע דזשאב וועט ער מעניש זיין, איז פארדעם דער איד געבט גוט אכטונג ווען ער זוכט, וחד אמר אימת מלכות עליהן, אז די איד האט געזוכן ווייל ער האט מורא אז ער וועט אים אויסזאגן צום קעניג אה די איד מאכט זיך פאר אנדערע אידן מאכט ער טובות, און פאר דעם זאלסטו וויסן אימת מלכות עליהן, איז פאר דעם דאס איז די סיבה פארוואס די איד זוכט גוט. פרעגט מר מאי בינייהו וואס איז א חילוק צו אזוי צו אזוי, זאגט מר יא ס'איז דא א חילוק, איכא בינייהו נכרי שאינו חשוב. אויב זאגסטו די גאנצע זאך איז אז ער קען אויסזאגן פאר'ן קעניג, גייט נישט אן צו ער איז א חשוב'ער מענטש צו נישט. אויב די ווארט איז מעניש זיין, אה אויב יענער איז סתם עפעס א פויער קען ער זיך נישט קען ער מיך נישט מעניש זיין, אויב אזוי האב איך נישט מורא, דעמאלטס בין איך יא באגלייבט. אין די משנה איז געשטאנען וכן הגנבים שהחזירו את הכלים, קומען זיי זאגן זאלסטו וויסן אבער די כלי, די כלי איז טמא מ'האט נישט צוגערירט, זאגט די משנה, ער איז נאמן. פרעגט די גמרא ורמינהי, לאמיר דיר פרעגן נאכאמאל פון די משנה. הגנבים שנכנסו לתוך הבית, די גנבים וואס גייען אריין אין שטוב, אינו טמא זאלסטו וויסן, לתוך הבית איז אינו טמא, אלא מקום דריסת רגלי הגנבים. דאס הייסט אזוי, ווי דער גנב איז געווען, דאס איז טמא. אנדערע פלעצער איז נישט אנגעקומען דארטן, פיין. אבער יעדע פלאץ וואס דער איז געווען דארטן, ווי די דריסת רגל פונעם גנב איז געווען, זאלסטו וויסן, דאס איז אלעס טמא. ער איז נאר אדורכגעגאנגען, יא, אבער אלעס איז טמא. איז דאך כל שכן כל שכן ווען איך ווייס ער קומט דא א כלי וואס האט אהיים גענומען צו זיך און ער האט צוריק געברענגט, אוודאי און אוודאי דאס אויך טמא. איז פאר דעם פרעג איך דיר ווי קענסטו מיר זאגן די משנה? דער גנב האט אהיים גענומען א כלי און ער ברענגט עס צוריק, האט א נאמנות, כ'האב גענומען איים סארי כ'האב גע'גנב'עט אבער כ'האב עס קיינמאל נישט געעפנט כ'האב נישט אריינגעלייגט מיין האנט אין דעם. שכוח. אז דו קומסט נאר אריין אין מיין שטוב, דאס אליינס איז א דריסת רגל שוין מטמא אלעס. זאל איך דיר גלייבן א כלי וואס האסטו אהיים גענומען ברענגסט מיר יעצט צוריק? ווי קען דאס זיין? ווי קען אונזערע משנה שטימען מיט יענע משנה? אמר רב פנחס משמיה דרב, זאגט ער זאלסטו וויסן כשעשו תשובה. מען רעדט דאך דא אין א פאל אז ער האט געמאכט תשובה, דאס הייסט טאקע נארמאל די דריסת רגל אלעס איז טמא. דא איז אבער א אינטערעסאנטע פאל, דא כשעשו תשובה, דאס הייסט, דייקא נמי קוק טאקע אריין אין אונזער משנה דקתני שהחזירו את הכלים, דער קומט דאך צוריק דער גנב זאגט רבי איד I'm sorry איך האב גע'גנב'עט פון דיך, חטאתי עויתי פשעתי איך געב עס דיר צוריק. דער פאקט אליינס וואס ער קומט מיר צוריק געבן א זאך דאס הייסט ער מאכט דא תשובה. א מענטש וואס מאכט תשובה גייט נישט זאגן קיין ליגנטס. און פאר דעם קוק איך דיך אן, אה, סך הכל דו ביסט מער נישט קיין גנב, דו ביסט א מענטש וואס האט געמאכט תשובה, סך הכל קוק איך דיך אן ווי א פשוט'ע עם הארץ. א פשוט'ע עם הארץ איז אויך באגלייבט צו זאגן אה דו האסט א כלי און איך האב אכטונג געגעבן אויף דעם. איז פאר דעם דא וויבאלד איך זעה דער מענטש האט געמאכט תשובה, און איך זעה דאך אז אויס גנב, האט ער א דין יעצט פון עם הארץ, און עם הארץ איז באגלייבט פאר כלי פאר כלים וואס איך דארף האבן פאר קודש, קען מען זאגן אה זאלסטו וויסן די כלי איז טהור. איז פאר דעם סתם א נארמאלע גנב, יעדע דריסת רגל אלעס ווערט טמא, אבער דא וויבאלד דו ביסט דאך איינער וואס זאגט נישט קיין ליגנטס היות דו קומסט זיך דא מאכן תשובה, און יעצט מיט דעם איז געווארן אויס גנב, אויב אזוי זאלסטו וויסן קען איך עס אננעמען און פאר דעם זאגט די משנה שמע מינה טאקע אז אין אזא פאל האסטו א נאמנות. געשטאנען די משנה ווייטער בירושלים נאמנים על הקודש. וואס מיינט עס? זאגט די גמרא תנא בירושלים, תנא, זאגט די גמרא אז מ'האט געלערנט אזוי, נאמנים על כלי חרס גסין לקודש. ביז יעצט האט מען דאך נאר געלערנט פון די קליינע כלים. האט מען געזאגט אין די גאנצע radius ארום ירושלים, דארטן קען איך קויפן קליינע כלים, ווייל ווייטער מ'האט שוין געשמועסט א זאך וואס מ'האט געדארפט האבן א גאנצע צייט, און ס'איז נישט געווען גענוג, איז דאס א זייער שיינע ציבור יכול לעמוד בה, מ'האט געמאכט א שפעציעלע תקנה, ס'איז דא געוויסע פלעצער וואס מ'קען קויפן אפילו פון עם הארץ. אבער נאר ביי קליינע כלים. נישט געהאט א מחלוקת וואס מיינט די קליינע כלי. אבער מ'רעדט זיך נישט פון גרויסע פעסער. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן תנא נאמנים על כלי חרס גסין לקודש. אין ירושלים דארטן האבן זיי נאמנות פאר גרויסע כלים אויכעט. דאס הייסט, איך דארף דאך ווייטער צוקומען צו גרויסע כלים. איז ווייטער, זאלסטו וויסן, אינדרויסן אין מודיעים צווישן מודיעים און ירושלים, גרויסע כלים, נע נע נע, איך דארף נישט צוקומען דערצו, איך קען עס קויפן אין ירושלים, האב איך נישט מתיר געווען. אבער אין ירושלים ווייטער, ס'איז א זאך וואס מ'דארף דאך האבן פון צייט צו צייט, גרויסע quantities דארף מען נישט האבן אסאך אבער אביסל דארף מען האבן, איז דער וואס פארקויפט אין ירושלים האט מען אנגענומען אז זאלסטו וויסן אז זאגט מען אז ס'איז טהור דאס איז טאקע טהור. וכל כך למה, זאגט די גמרא שאין עושין כבשונות בירושלים, אזוי האבן מיר שוין פריער געשמועסט, מאך נישט קיין אויווענעס, מאך נישט קיין factories אין ירושלים, מען וויל נישט אז די גאנצע smoke זאל ארויסקומען, ס'וועט שווארץ מאכן אלע ווענט, ס'וועט קאלע מאכן די חומה, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, איז געווען זייער זייער limited אין ירושלים, איז פאר דעם גרויסע זאך וואס מען דארף נישט האבן אסאך, אה, גיי עס קויפן אין ירושלים. קליין וואס מ'דארף האבן א גאנצע צייט און ס'איז נישט געווען נעכטיג אין ירושלים, דארף איך קענען קויפן פון דרויסן, איז זאג איך פאר יעדע איד פון גאנץ ארץ ישראל, קום אריין צו די געגנט צווישן מודיעים און ירושלים, דארטן וועסטו קענען פארקויפן, און פון דארטן נעם איך אן דיין נאמנות אז דו ביסט טאקע געווען טהור. איז געשטאנען די משנה בשעת הרגל אף על התרומה, אז וואס אויב בשעת הרגל זאלסטו וויסן, קומט די עם הארץ מיט זיין כלי, זאלסטו וויסן אה, אלעס איז באגלייבט, און אפילו ס'איז נאר פאר תרומה, אלעס איז באגלייבט, פארוואס? די גמרא איז זייער פשוט, ווייל מ'האט מבטל געווען די גאנצע דין פון טומאה פון עם הארץ. די גאנצע זאך איז דאך נאר א דין דרבנן, רבנן האבן גוזר געווען אז עם הארץ האט א דין טומאה, קומט אבער יום טוב, קומט רגל, suspended, קיינער איז נישט טמא, אלעס איז טהור, אלעס איז פיין. פרעגט די גמרא מנא הני מילי פון ווי נעמט זיך דאס? אמר רבי יהושע בן לוי דאמר קרא, די פסוק זאגט אונז, ווען ס'איז אסמכתא, שטייט דארט ביי פילגש בגבעה, ויאסף כל איש ישראל אל העיר כאיש אחד חברים. דאס הייסט דארטן האט מען געוואלט האבן די מענטשן וואס האבן דא געמאכט די גרויסע עבירה מיט די פילגש האט מען געוואלט ארויסנעמען פון די מענטשן פון בנימין, זיי האבן נישט געוואלט ארויסגעבן, איז גאנץ כלל ישראל האט זיך מאסף געווען דארטן און מען גייט מאכן מלחמה קעגן בנימין. אבער די לשון הגם מען רעדט דארט פון א שלעכטע זאך פון א מלחמה, אבער די ווארט איז דארט שטייט ויאסף כל איש ישראל, ווען מען נעמט צאם ווערט עס אנגערופן חברים. און פאר דעם זאלסטו וויסן, יעצט גאנץ כלל ישראל קומט זיך צוזאמען, יעצט איז דאס א מצב פון חברים, איז פאר דעם הכתוב עשאן כולן חברים, און ס'דא עטליכע סיבות דערפאר, ס'איז רגל יעצט, מ'קומט פארברענגען צוזאמען, יעדער קומט דא עס זאל זיין א אחדות, און איך קען זאגן I'm sorry, איך קען נישט עסן ביי דיר, איך קען נישט נעמען פון דיר, איך קען נישט קויפן פון דיר, ס'ווערט א ריזיגע באלאגאן, און פארקערט אנשטאט צוזאמברענגען כלל ישראל, וועט עס separate ן כלל ישראל. נאך א סיבה איז אויך, יעדער האט דאך געוואוסט אז מ'דארף זיך גיין מטהר זיין, איז יעדער האט זיך מטהר געווען, און פאר דעם איז דאס אלץ געווען געוויסע תקנות צו זאגן okay, we're gonna relax now, זאלסטו וויסן, יעצט איז דאס טמא, און נאך א סיבה אויך, איך וויל נישט מבייש זיין. ווייטער, דו ביסט עם הארץ, נע, אלעס איז איינס, יעצט דער עולם קומט דא פארברענגען, קומט צו די שכינה, איז יעדער איז איינס, און פאר דעם זאלסטו וויסן, יעצט נישט דא קיין דיני טומאה, און פאר דעם קען איך עס נעמען, אפילו פאר תרומה אויף יום טוב קען איך עס נעמען. זאגט די הייליגע משנה הפותח את חביתו, איינער וואס עפענט זיין וויין, והמתחיל בעיסתו על גבי רגל, און ער עפענט יעצט א נייע טייג פאר יום טוב, איז רבי יהודה אומר זאגט רבי יהודה יגמור וחכמים אומרים לא יגמור. וואס הייסט אזוי? מען רעדט דא פון זאכן essential זאכן, ווי וויין, ווי טייג, דאס הייסט נישט סתם luxury זאכן, זאכן וואס מען דארף האבן פאר יום טוב. די פראבלעם איז נאר ווען מען פארקויפט וויין פארקויפט מען א גרויסע חבית און יעדער נעמט קומט מיט זיינע כלים יעדער נעמט ס'טוט זיך א געגייעכץ שפעטער צאלט מען פאר דעם טייג א גרייטע טייג יעדער נעמט וויפיל ער דארף האבן און קומט אויס יעדער רירט אן יעדער ברענגט זיינע כלים פראבלעם איז א מורא'דיגע פראבלעם דא אז איך האב דא עם הארצים איך האב חברים ווי איז געב זיך אן עצה מיט דעם מיט טומאה מיט טהרות און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן רבי יהודה אומר יגמור רבי יהודה זאגט הגם איך פארשטיי טאקע אז באמת האב איך דא א פראבלעם אבער זאלסטו וויסן יגמור פארוואס? ווייל ער מאכט א שפעציעלע גזירה סופו משום תחילתו. וואס הייסט אזוי? ווען איך זאג דיך, גיי עפענען פעסער, גיי פארקויפן טייג, אבער קום מוצאי יום טוב, ווארף עס אוועק. זאגט דער בעל הבית I'm sorry. איך גיי עפענען נאר די מינימום וואס איך ווייס איך קען פארקויפן, די רעשט, I'm sorry, איך גיי נישט האבן סתם אפן, וואס איך דארף ארויסווארפן א גאנצע פאס, דארף ארויסווארפן גאנצע טייג, איך בין נישט מסכים. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ניין, נעם עס און קענסט עס ווייטער גיין פארקויפן. מה שאין כן חכמים אומרים, חכמים זאגן ניין לא יגמור. זאלסטו וויסן ניין, דאס ווערט טמא למפרע, און פאר דעם זאלסטו וויסן דו מעגסט נישט גיין פארקויפן. און באמת איז דא א פראבלעם, מען קען נישט א חבר מעג נישט פארקויפן טמא'נע זאכן אין ירושלים, אדער מסתם אזוי טאר נישט פארקויפן טמא'נע זאכן א חבר, ממילא זאגט אבער רבי יהודה איך ווייס ער מעג בעצם נישט, אבער איך האב א פראבלעם, און וויבאלד איך האב א פראבלעם ווייל קיינער וועט נישט עפענען זייערע זאכן, און מען רעדט נישט דא פון luxury זאכן, מען רעדט דא פון זאכן וואס מען דארף האבן, האט מען מתיר געווען על שום סופו. פארוואס? ווייל טאמער נישט וועסטו קיינמאל נישט אנהייבן, וועסט קיינמאל נישט גיין על שום תחילתו, בעסער געזאגט, דו וועסט נישט עפענען אויב ווייסטו וועסט נישט קענען פארקויפן. און חכמים זאגן ניין זאלסטו וויסן, לא יגמור מען טאר עס נישט גיין ענדיגן מוצאי יום טוב און באלד זען וואס מען דארף טון דערמיט. איז יתיב רבי אמי ורבי יצחק נפחא זיצן זיי צוזאמען אקילא דרבי יצחק נפחא ביי די porch פון רבי יצחק נפחא, און רבי אמי מיט רבי יצחק נפחא רעדן און לערנען צוזאמען. איז פתח חד ואמר, איינער הייבט אן און פרעגט אזוי, לאמיר דיר פרעגן לפי שיטת חכמים, זיי זאגן מיר לא יגמור, רבי יהודה איז זייער גוט, יא ער זאגט קענסט עס ענדיגען, פיין, נישט קיין שום פראבלעם. נאר לפי חכמים וואס זיי זאגן מיר לא יגמור, מהו שיניחנה לאחר הרגל, לרגל אחר, איך האב א מורא'דיגע געדאנק, יעצט אויף רגל איז דאך okay, נעם דיין טייג, נעם דיין פאס, לייג עס אוועק ביי דיך אין קעלער, ברענג עס צוריק ארויס נעקסטע יום טוב, וועסטו עס ווייטער פארקויפן דעמאלטס. אמר ליה זאגט אים דער אידך, זאגט אים דער אנדערע, יד הקומה משמשין בה, וואס יעדער רירט זיך דאך צו, דאס איז דאך א טמא'נע זאך, ואתה אומר שיניחנה לרגל אחר, וואס? ווי אזוי גייט עס ווערן טהור? וואס הייסט? די חבר מעג נישט פארקויפן שפעטער אנדערע זאכן וואס איז געווארן טמא, וואס הייסט? ואתה אומר שיניחנה לרגל אחר, וויאזוי גייט עס? אמר ליה זאגט ער אים יא, אטו עד האידנא לאו יד הקומה משמשין בה, דו ביסט אויך מסכים יעצט גאנץ יום טוב האבן חברים, איך האב אבער עם הארצים אויך וואס רירן דא צו, און מען מעג עס פארקויפן. אמר ליה זאגט אים יא שכוח בהכי השתא בשלמא עד האידנא טומאת עם הארץ ברגל רחמנא טהרה, יעצט אויף גאנץ רגל, תורה געזאגט פיין איך suspend כאילו די טומאה וואס ליגט דא אויפן עם הארץ, איז פארדעם פיין קען איך עס יעצט פארקויפן, אבער להשתא טמא הוא, אבער יעצט נאך ווען יום טוב איז שוין אריבער, למפרע ווערט די גאנצע זאך טמא, און אויב אזוי, וואס העט מיר העלפן ס'וועט צוקומען נעקסטע יום טוב? ס'וועט נישט ווערן, די זאך וואס ליגט ביי די חבר גייט נישט automatically ווערן טהור קומענדיגע יום טוב, און מילא איך פארשטיי נישט וואס דיין הוה אמינא איז, דו ווילסט זאגן אז קען עס האלטן פאר נעקסטע יום טוב? ניין, זאלסטו וויסן, בשום אופן נישט, איך לאז נישט צו אזא סארט זאך. אויף דעם זאגט די גמרא נימא כתנאי, לכאורה מעג עס יא איבערלאזן פאר נעקסטע יום טוב צו נישט, לכאורה איז דא א מחלוקת תנאים אויף דעם, דתני דתני חדא. זיי האבן געלערנט אין איין ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, יניחנה לרגל אחר, יא, נעם עס, לייג עס אוועק קומענדיגע יום טוב וועסט עס דעמאלטס פארקויפן. ותניא אידך, האבן נאך א ברייתא וואס זאגט ניין, לא יניחנה לרגל אחר, פארקערט, טאר דאס נישט טון, גייסט נישט אוועק לייגן לרגל אחר. איז מאי לאו תנאי היא, לכאורה דאס איז ממש אונזער מחלוקת תנאים. מעג איך עס יא האלטן מעג איך עס נישט האלטן? דאס איז געווען דא די מחלוקת צווישן רב אמי מיט רבי יצחק נפחא, וואס באמת זעסטו דאס איז א מחלוקת תנאים. אויף דעם זאגט די גמרא לא, ניין, באמת קענסטו נישט זאגן דאס איז א מחלוקת תנאים. הא דקתני יניחנה, די ברייתא וואס זאגט מיר זאלסטו וויסן לאז עס פאר קומענדיגע יום טוב איז רבי יהודה, גייט לפי רבי יהודה, ער האלט דאך אז יגמור, אה אויב אזוי קענסטו עס האלטן פאר קומענדיגע. פרעגט די גמרא והקתני לא יניחנה, און דאס אין די ברייתא נישט די גמרא זאגט, און די וואס די צווייטע ברייתא זאגט אז לא יניחנה, דאס איז רבנן, רבנן זאגן אה לא יגמור, זאגט די ברייתא פיין, אה לא יגמור אויב אזוי קענסטו נישט אוועקלייגן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דאס הייסט זי האט געוואלט זאגן ס'איז א מחלוקת תנאים, ערשטנס זאג איך ס'איז נישט קיין מחלוקת תנאים. די וואס זאגן דאס ערשטנס ווייל פארוואס ווייל אונז האבן געוואלט זאגן אז אין רבנן איז דאס א מחלוקת תנאים, אזוי ווי מ'האט יעצט פארשטאנען צווישן רבי אמי מיט רבי יצחק נפחא, און יעצט זאג איך דיר ניין ניין ניין, ערשטנס די גמרא וויל זאגן זאלסטו וויסן, דא רעדט מען א מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט רבנן, אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ותסברא דאס קען איך דיר אפפרעגן, והא רבי יהודה יגמור קאמר, רבי יהודה איז דאך דער וואס זאגט אז מ'זאל עס ענדיגן, און דו זאגסט ווען די ברייתא זאגט מיר יניחנה, דאס הייסט איך מעג עס אוועקלייגן דאס איז רבי יהודה, דאס קען דאך נישט זיין, ווייל ער זאגט יגמור, גיי עס יעצט ענדיגן, ער וויל נישט וואס? ווען איינער קען עס יעצט ענדיגן זאל ער עס אוועקלייגן פאר קומענדיגע יום טוב? קען דאך נישט זיין, ווייל יניחנה איז פשט, אה יניחנה אבער יעצט קענסטו עס נישט, אבער רבי יהודה זאגט דאך ניין יעצט קען איך אויכעט. אויף דעם זאגט די גמרא אלא הא דקתני לא יניחנה רבי יהודה, ווייסט וואס די ברייתא זאגט לא יניחנה דאס איז רבי יהודה, ווייל רבי יהודה זאגט פיין מוזט נישט ווארטן נאר וואס לא יניחנה, נאר וואס קענסט עס ענדיגן, והא דקתני יניחנה די ברייתא זאגט מיר יא יניחנה קענסט עס לאזן אויף לעצטן אויף קומענדיגע יאר דאס איז רבנן. איי לפי רבי יהודה וואס הייסט מאי לא יניחנה? פארוואס קען איך עס נישט איבערלאזן? זאגט די גמרא ניין נישט אז ער קען נישט, אוודאי קען ער לפי ווייל ער מעג עס דאך ענדיגן אויכעט, נאר וואס שאין צריך להניחה ער דארף עס נישט איבערלאזן אבער אויב ער וויל עס איבערלאזן אוודאי און אוודאי קען ער עס איבערלאזן. קומט אבער אויס אז יעצט וויל איך גיין לפי רבנן, לכאורה שטייט דא לפי רבנן זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן יניחנה יא קענסט עס אוועקלייגן פאר קומענדיגע יאר. און מילא קומט אויס לפי די ברייתא זעה איך אז שיטת חכמים איז געווען טאקע לא יגמור דו קענסט עס נישט ענדיגען יעצט אבער עס האלט פאר נעקסט יאר יא זאלסטו וויסן קען איך דאס יאקע יא טון.